Kanadasse aetakse pesaste välja. Pesaste? Linnad juba väljas, sa kuulak lõivakaisten lauluda. Päivakennen juba tõusebi. On kündinpäivä. Älge te enampi magatkat. Kündinpäivä? Jälle end salkadevad põld on tööd. Mine hakkad nüüd ära vootööle. Külvan mehen. Ei poigani, et hakkadak. Külvi oma vanhõmban mehen töö. En jõuda kere poodatada. Sinun külvin aigan tuleb, et kun sinä olet perehenise. Sennik, näkytän sinulle, mida tehtek. Menemme kahten kesken põldollen, poigani. Mitte kasvot üksin endse nägemisest oma. Sina eb üksin endse nägek, opid kansak. Sinusta oma juba palju abida. Mina tahtun kansak abitadak. Tenho, hüved lapsed, tenho. Algadusessa valvad ammat kolmen keskin. Omat koos põld on töön ristad kordassa. Mine vota natran, äkähen, niinke vakat. Mida mina võtan, veli? Sina jätad minu sugut omaksi töötäk. Uskogad minuda. Tööda saabi kogo pere. Älket minket söömätäk väljahen. Ootakad, hyväkäinen putruda. Muuten lintu pettäpi teitä. Õhtakolla. Oma meile vägen kansak paljon laudalla. Mõõdoda, sigada, voita ninka leemi. Lemehen panen hernehida ning ka munõita. Tulebi aigast aigan, parhõmpi leemi. Mina tahtun sigan sabada. Saad. Menemek tööllen.